Rose chirangi meyense yiga ya Kenya Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomenya seka ngo kwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekarigori ry'abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwato korolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo iyo erangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simbwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Werere bya mwanchwa omurigarira chinsa ninya chele tukeliga lya lero lya chumane chitarike 25 mutinyo gatano na gatatu omwaka no gwechiri bubere na 25 kene kionga chinsa inya senjira yobwikirano chenigongoro kwaro ni toto nyangire oyu togobwata na kwatsa memenyerio nigakorwa Wilson Makoli na aya negatiali agochiko gwachira se kionga chinsa nya ebinte biga byachire gaiga chimatres inchire maiga yane gaiga ndagera nerororo kokonya abantu abaiga banyoreto omochando bayire tu baria basireti enibo yabo magayo kuyerwa nyomba chinsemo ja daraja mbiri konyora ogosirwa kurwa sebisyo mamerebwe county ya Kisii omuskedonya dorisi aburi simwo gotokunyara kogendera guoka mono ekero okorime yogomi yoyomino ekerengererie Timothy aletire igotware gogesira tukebwatesi tukamente chinguru tumanya nga tariero kwengusira okubani gwa Timothy tari kenda kumusa uchiensemo yaye iganga iyo mujumba mukoro we bunge ya Gitutu Masaba musikati Timothy wasire yakwaneke bomo mugusi ko segetwa na kwegererwa so tugateba nga se budget ye twabekire kibesa egere chiegwe chi contractor chichake konya gukora ase chiwodi chinde cha kurumate okwe murungani kwanekiwa igoro yo kugenda ngora kwobwagachi no borose wechipara ime county ya Nyamira.
na mwancho muligereri abonchireri ba gose bakabake kurwase echiro ya Rajambiri ime ye county ya Kisii abo bajiretwe enibo yabo asomorero e weekend yaita nigo litukolera roba nyaka baba no mogoko maga yo kubwatukirwa obokonyo kurwase e abesyo more bwe county ya Kisii muskera dorsi aburi ugwana chinga kiechyo nigo bamenta buna oyiga no muchakano umuya ase obonchireri bwabo Daniel Ntiri na mange ase hasara y'umuriro asabonchereria gwetania 50 ase chiro ya Rajambiri ime county ya Kisii weekend yaeta ase nibe nyinge yasaligwa kubairira kwirina magaga asobonchereria mapema rero abonchereria bwo niko banyorogosirwa ase nchira bene kura service y'omuimendere bwe county ya Kisii umuskedonya Dori Saburi asogosirwo kwega nigo babwatukirwa chindagira au nebinto byokorarira kubakonya wechakia na indobo ya Happiness Wairere no manager we abisi yo kwa niaba ya ofisi litangani tukoiraniria serikali enene mbiamono na serikali yaitu asoko konya abantu ebinte biga byachire gaiga chimatresi nchire maiga yane gaiga ndagira nerororo kokonya abantu abaiga banyoreto omochando bayire tu onde bwensi urama no kugani go gokonya chi family chiga etokobagani na barabo basoyo koboko mufuko obo abakonye gotiga korigereri kiregento barakora kibara abakonya ukwana chinga kicho nigo borokia okogokigwa kwabo nogosemeria gukoimokerera igoro nainde aso bonchiriria mbia mono donya mbia mono asumusaada wakorire bya munase byonse gwakorera bari bonse batusirire kurumayaga tiganya saba sini ande kanda gutwara moyo oyu egera abantu banenche banyara sibakorara nenche ngento no kurwana sinyumba chiane naba bamenyete bone banyara umusada next time tomonyorete no tomete record abana gwakomonu mbara tokonya kende twarore mungino tokonyire chuma chito nchiajete spana anyanye kunyora makanika na kiregento na bana barengo abari kwende school mambi ebintu tawo byayete certificate kiregento ndo gwade yanga anyare gutoinyora na gukwana national government banyare guto musaada tunyare konyore ebintu bitokonya abana banyare kwende school ne school ya igoiru none chibesa abantu babwati cyagerte nyomba kiregento kyayete kene kyo kero montaje ro taroro ne yanga yoke yabe getumubere itwayere tukiregento ntubwati kende gyonsi no koragera ne shida aso kurara ne shida abana barensi komba bwati kende abayibuli bakorera bana banya kuri kende abande barayirige sona abande baratese chikanisa abarayi bande bonsisi bale nabaro bayigwibirire ebi banyala kotokonya nkoripotere gataseni kyagatembe kurega si county ya Kisii letrene ngoro kwa Daniel Ntiri mwanchu mulige kwenyeretu abo gona abonchireri abo nyomba cyabo cyobo menya cyayete kuri Natalia sebagakorera obonchireri bwabo nabona nchira ya maho gosira chisukuru cyobo bundi serikali ya county ya Nyamira nigo yasokiri na kweneke bunamba cyekobeka umukia hugokinia ibirengo byo masomaya okwana chingaki cyokobwatoka obosemya na megirigo cya saborokia na bwigabatene be chisukuru cyobo bundi nigo mugavana we county ya Nyamira omoske Amos Kimumyaribo asingerere buna obosegeta esekte yenko chikwene kiabuna okina kwa uchumi nkwane kwa kole na boigo amagendero gati yabali bakwenyorera amegeria iga nigo bakageire kuchikwanyorera enjira gochinjira chokwagenderia ase amagimabo awuchia kubwatia munagotuma mulikito Polycarp Okara bunenjira yemo yoko gendera gusigeta chisemina nene chiria chiskuru TVET kurigame ya county ya Nyamira Gavana we county ya Nyamira Amos Kimumyaribo abagwatani bande begiseme kurase county iga nigo bagendrete amo negikaro ekyo gekuba hasigeta abateneri bekiskuru TVET abalimu nabo igomo nabagwatani bande bunenchira ya majugo kine birengo by'ikiseme kurase county iga ya Nyamira chinyenge chikozi cha miezi 3 mpaka miezi 9 bakonye abantu gutwara skills chicho korega cia maoko yakoroshye tukia kogingira kokora plumbing nebinde igona bitwarenga gago kwa namona abaliki bamangana mayomo gavana yego muske Amos Kimumyaribo nigatebwe buneke negetambuka serikali ya county ya Nyamira bwate eli kunyara kabaga kwa nekibunango tilira abana eli bagendelia samatuka go chabunenchira yemo yokwegendelia barabuka banyene yendukirere ukinenonya no uchumi ande natoja kwanza wiki ego ja digital learning
igaga Nyamira eri entang'ani ne chance next week into atangasa abantu ba apply ntomeki most of our technical institutions chitware course iyo yogosomia abana baito bari basomire lakini batababwati gasi nabo gosomiwa ng'akio access chigasi ya mumbu ekia mumbu chigasi ne chinyinge chinse chindogonya abantu bagotire mbateta bakora emerimo igo basomiwa nto babeke kire sub county asogwanzira arabo omweri okire wadi etu araba ase togosomeria abana abo ikiaramba aba ikiara karo bagosoma n'omusiga ase omoibori orure fees n'omusiga ase omwana otabwati besa kwana ne sabuni igo na intune elose ase economy sa abantu baraido okwanekere kiboigo mugavana nigatebire nigabwateganga yokwene kibunango bekara balimu abaikero na sechi skuli chika chechi TVET eri banyarako bako basomia abana bwekero na koba ojuzi ibira bakonya samatukagocha asarurega kurega tindi ocyase barya baratoke bagokore cheche asimirimo inspectors nabo bako ba inducted bamanye ngakibaho tena abantu ba ICD yara ntwarigeta yomo wotena chiwadi vera initially nende ntomende kiro mondabe igwadi yomo mamokonyoye erinde abarimu bamanyekana mbuya bagosomia abana baito kuruo boroso bwa nasari nabari bagotinda uje school tomanye mbarabi nabrabo tobabeke ka permanent bana kotinda omweli oyeni gabawatani bande begisemi bairoko boko enganegeiga asibego batebire buna batukunyarako bakubate serikali ya county elio kwegenderere buna enchire yemo yogokine birengo byegisemi nane bye TVET nanye ne skuru chiria cha ECD kuriga sorgongo rwe county ya Nyamira. Mambo mengi ya elimu huwa tunasaidiana na county ili kuhakikisha kwamba watoto wetu kama Nyamira sisi wote tunahakikisha kwamba watoto wetu wanapata the best education that you can offer as government. And as Teacher Service Commission, we have a mandate to train and build capacity of those who are teaching. It has been done well. They have the capacity, and if we network, we'll deliver as a country. Eginko ripoti geta sini kia ubanjete kia gatembe. Kuriga imeye county ya Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp. Okara. Aba MCA be county ya Nyamira niko bezokire na korokia gutagoke kwabo enjira umurobuli bukore match para ogendete kwikiraniwa imeye county yo ngana batabire niko umurobuli yo abeire ko kugenda ngora umurobuli yo niko chagetwe umutinyo kabire omwaka oyo ase obwate ekerenga yo kore match para chance ase chibodi emerongebere che county ya Nyamira kulinda sipara chiria chiaro chiko ikarabona gabo ikiranu ne chipara ase chibodi sato echire wodi ya Nyama yegotoka bunge West Mugirango wodi ya Bumwagamo egotoka wodi bunge ya North Mugirango na bogeria kiabonyoru egotoka ime ye bunge ya Burabu munagotume mulike tofauti kadi Desemba. Emetieni ne tano nomo ya erire gesa chipara chiangete kuremwa na serikali ye county ya Nyamira kurende wikirarero iga nigo chipara chechiwodi isato choka cha roisi we boikiranu echo chire Nyamaya Bumwagamo na boigo kyabanyoru engana ya retire obwoba ase aba MCA bande banyamira abwo ebiragita ebyo bitaraika ase chiwodi cyabo nagoteba umoroberio oyo oise kogenderera nabono ore nigo chiwodi chinde chitachie koroisiwa. It will take about 20 months to do the whole county. We don't need to do that. We need some interventions. We put our heads together to see how we can urgently deal with the road network. In other words, that feel that it will take a long time to have their turn. Sababu siku zetu zimeyoyoma na kuna wale viongozi ambao wanatamani tena kwenda kuuliza kiti pale nyumbani. Hakuna siku watasimama kuongea kwa wananchi sababu watapokewa matusi ama watafukuzwa. Kuna waheshimiwa wenzangu wakienda hata matanga kuongea kwa matanga wanapokonywa microphone sababu hakuna maendeleo pale nyumbani. Kubwatekana nengane yeiga nigo mokonyi womonogere we bunge ye county ya Nyamira omoske James Matinga amuburirie omugavana o Nyamira Amos Nyaribo wiyatanana no gwanchiriria gwenseme yemo anene chingaki amagenderero hakubagwa Nyamira Emiti nye 20 egienga muna 2 years
so nindi kaibira gite bigoika ase chigodi chinde so tugateba ngase budget ye twabekire chibesa egere chiegwe chi contractor chichake konya gokora ase chigodi chinde chakurumate batirendo kumiko itongoringa nturarora umugabana kagoshugurika une tuigwana denga bune budget ye gochaka koba uploaded diga tanga chi contractor chabekirwe tanga procurement plan ya chakire egana intu bali kurumate bira gite bitara ikorro tonyole chipara cha chakire kina kya bantu bakotubura so togosaba umugabano ito atige gotwara enchererio gopagwa ukwana ritiko ria rero ching'aki aba MCA banyamira bairanirira ebikaro bie bunge eyo maiga yokobasa omotimoko nigo boigo omosikima ting'a hatogia igitambukiro kio moseneta onyamira erikio kongo mogeni asukurwanirira okomento gwechibesa chamagenderero nyamira na kumugania omugabana aesoke boigo na goteba buna chibesa echiga chirache gokora amagenderero nabono naturwanirira mpaka akamenta chibesa chinyinge chile 1.3 billion chibesa chakare chiacha igo chiaso ase kiganja gi county to expectinga muna chibesa chamentire nega asinero ne chagendere gokora kanengia igo nakitwara ko lyo mugabana nga orochonyo mo senator ogotema kuruguru omenta chibesa gocha ase county ito so your excellency intunto bwati bitina ntwegento tutagete chibesa mune chegera abana inji batangase buna chiachire naye tene no tangase ngai chibesa nchiachite one gasi chigo chikokora neye chibesa nchiko kwanwa chakire nyamira nde chiakira igo kingo reporter Getembe koraiga samaga cha manene ye bunge ye county ya Nyamira ayagutuka township West Mugirango Nchefatikad Kisemba na matuka make magaya mugachi wekiama kia ODM musike timu tibusire gutware gikaro amo nebyombe kurasa rwango rogusiri gokwanira obumo mugusi nige kerengereri kirete ebirengereri kurwase egati abana siasa kurasa rwango rwagusi egati yabalia gusitinga kichecho egati yabalia bakoko ekerengereri kiaye busire nigebeso kirina kumwegerera gukwana na baliki nigabwatene abata birumna ekerengereri kyo nigokire ekerengereri kingenjo mono na omugusi nigabwante kungusiramo eli konyara kawaga konyora ogosirwa gusega konyora engeria kurwase serikali mulikito Polikapokara na mange babwatani abaigana nao bakomoko boko mugachiwe kya makiri kya ODM muskete motibosire kubwatikana munekerengereri kya kyugo nikoleta bagusi amo nigo bagende kwa bagwa ketege chingwana chabere chikubwato kwa monega tyabara ibande abo bataliko okoboko ekerengereri kyo muskete motibosire ase batebiringa omubumbu gusi nigo bora konye egesa kwigega kwegendereria umuroberi uri orengekeri cyo narengo in person muntu tayo uramete gusaga kora ebintu kyange maminja buna bagoteba ngo muntu kire kuira abantu maminja ne karanga likyo mugusibi na torengerera tibono igo tu achieta amabuna abagusi toteba ninganga kitoko bamo tubulirie ebintu bita amabuna abagusi tunawaomba nyinyi pia mkuje sisi hatukatai tuketi na nyinyi pamoja tutembee pamoja kama jamii ya Mugusi wajumbe maseneta magavana wetu viongozi wa wazee viongozi wa mama sisi sote tutembee pamoja kama jamii ya Mugusi sitakuwa sawa bagukwana bwigamo nabalikia mangana majanigo bagendere ko bakubenga nane chinkwane chiga chirengete goseberekanya na bwigo gwatana na egasa gukyo Mugusi inyerekana buna matuku nigagendete kweringa busi bobochoryo bonene bori busyo njendete ko bori abagusi ba minto ngengaki yaikira bono mwaranga inirwa matuka mange mugwesiarera paka nonyakara to koligie gende to kota bunga toisaini enare ko babori nga tuansi bibuna tu ikaransa tu arobe irio moroberi to tata kogenda ngoikera torekero monto to so asama to kwana buno Mugusi na ndonde taba ngaina ebinte biko na kominyoka social media abanta bali babwenta kutwara masikani bakobeka abanta batara akora mutigana mangana abo ekiara no eno bra bwa gusindo cho babusikira nande Nairobi are ko kwanira acha gusi atotebingana kyo yo akwanete bogeka na mangana lyako asensemo yende kati abasaya igo abo bakwa ekerengereri kyokoboko igo batiribunenga kinigo yaikirigesa gukyo Mugusi kabonete gocha amo ase nabo baire kerengereri kigokoboko igento batiribunegesa gukyo Mugusi na kero kinigo kebonete kunyara koba kekwenyorere getalie kenena ase serikali ase bagende ko bakoba mochi abaraya baiga kyandage 10 twachire gali tukolia lero kugikiria mangana abere social media mangana barayi baito babwate azinyumba gochiogoralie
mang'ana wako kwana ase emekutano buna omosiketi Bosire iga abwate ekerenga giokobaga na omogusi wana abarai abande mukoreta siasa igekoro king'aine chinde chino mutagete mubeka abagusia mwendu mweka musiko minto finise dike musimo kantu wanchete ayira ng'ora mubwate no musiketi Bosire mubeka abagusi baitamu erinde totaramo muna abagusi bana baminteke usingere yote abanga wale gukibia matie boesaliri na kitu achakire gokora elie karato kuri elinjira tobwente kogenda buno omogusi tong'useramo totebania aseri ogie elimo na ntochaka kuruta amagena na igo narorera barabara ibande bagosoase chinyombo cy'oburari kuruta amagena ekerengera kyo musiketi Bosire igo togendete kwagacha minto gose togendete gutagura igo togendete gutagura manyanga tokonya musimo gotokunyara kogendera guoka mono ekero kurime yogomu yoboyo mino ekerengererie Timothy aletire igo tware gogesira tokebwatesi tokamente chinguru tomanyanga tariero kwengusera okogani gwa Timothy tari kenda akumusa uchi ensemo yaye iga ategereire birero byabagusi byomugusi asabeta na endo sokirera arabu otebirenga yaya ene ngana tobwente kobeka emetwamo tong'useramo totebereranie togende nchira yemo na into tosikwe kuno omogusi Inko ripoti rigetaseni kia wanjite kia Gatembe inchego nkuru kwa Polycarp Okara na abakichikura korwa se ward ya Bas Chache ime bunge ya Machoge Chache nigo basabire kurigereria burungi abarai babo abarabisi nabo igo bali bakoligia ebirogo eligotanga oborai obobe bobokurumi na gukwana gose bagokwana korwa misesi Machoge Chache nigo batabire na oborai obuya nigo bukwirira amagendero amange kobao na ekero ngiatigeire myaka ebere yoke lyo bochole bande banyakabo kwareganirwa nigo baborire gose basabire abananchi koba maiso as kurigereria bali bagante kuligia ebirogo ebyo muri gito Gilbert Kobi na mange amenyense mu ward ya Bas Chache ime ya Machoge Chache nigo besokirie kuririra iguru ya magendero areinse kurwase abarai babo te kurwani ku Nairobi yoka orohato yekole Nataka kuiba chibesa cha kiro body cyalenge 2 million ni chibesa cha nyamiyobo 2 million na machalenge biyonge na machalenge tundo mushimiwa akanda 1200 imosaineli inkamote binje no mwana bumutaka umwana bumubora asa onkonyire tindegeti ma kolengana na barabu ogotema kwa bokonyora obokoreri boru burunge nigo obwanyorire igetiro ekenene asoburai butari gotokange amagoso tuakorete etu burai omufanyi biashara inere imechanda bwate nanda amanyite naki abantu abaje kuchaba emie bamwakire chikura aramanya kera moko boli chikura mwara amanya chipaunda licha Machoge pasi mazanya watu muntu watanya masebe ngambo nchaliere keminini bochire bona ngakyoja kumaji chipaunda li na wakanyora 2027 yaikire barai bande batokirange nigo barire yogocha kwa bwatesi abakichikura abo ukora amagenderero agusira kurwania obukurumi bwanya ko bokwene kiwase mirobiri yo magendera sense meyo corruption te kurwani ku Nairobi yoka orohato yekole gatoje ruwani bagakorumka tomanyenga gento getengo korukere yechibesa chinganaiga gento chibesa chunchi atumekaboyo nda digote ababuno mugambi Bismarck yate abanga terolekana no mugambi togotebi omoimu subati yorwa ayoga ndo motebi ngeto tageta accountability tonto ninche twatanga bagaka lero na choro mwaka gite ogusimeka mauga oteana kinaga chirenya gitari amauga yeliwemo maleo gaita kogende itieri alia asabote nyagitari abamenyi nigo basabirwe gutawbo a tokurwanirira ubwene bwabo na kiria batakiri konyora samagenderera abo chibese kero chiabeki nigo totagete chibese echo chikore emereme eyo enje mwakunguna lakini nko batebinde botambe ngangeri tukonko bomorai tinko bomorai bwa bamwa ande nko batebinde ngise ko bomorai gonko bomorai bwa bantu bo na mokania asengenjo ye nyagitari yatunda ogenda ororo mwensi chibese chineche ka allocate 3 million shillings 3 million ogajire slab yoka slab yani ne bangina moroje baranda nabokera chinsemo chibwateribirira lya gisiasa na muno ebiro amagenderero akagerego korwa taranyara ko bagagokorwa na chinga kichigendete koberange na munwa asubwa kibechikura cyo mwaka gwe kirfubere emerongo ebere na isano na ibere goriboteria Getembe Marita Nenje Gilbert Kobi na mwanjo muligere wisara ya bachanunse mo asiri Aden Bare Duare nigo yachakiro muroboli bwe kerero eligo kora obotuki
na kumenya igore chibesa chiri gotumeka gose chibesa gwetani chi bilioni 10 chikotebekan chia kurumiro kurwa ase ekiganje kyo mwasiri Duale nigo boigo ahereire buna chagitari gwetani chimisano ebere nigo chia siekiro goikara onega na boigo echinde gwetani chimisato na jiroji nigo chia skigwe ebirengo. Claims worth 10.6 billion have been rejected due to fraudulent activities and non-compliance. This action is taken under the authority of Section 48(5) of the Social Health Insurance Act 2023, which outlines penalties for providers who knowingly or fraudulently alter information to defraud the authority. The primary function of our digital system is to detect fraud. We have seen that facilities are looking for innovative ways to cheat the system, but our digital architecture is designed to detect and flag anomalies at every stage of the claim process. Hence, you will find the fraud can be detected and stopped at any point. The process of degazetting a further 45 facilities who have been flagged. Mwanji muligali hajo naruto kwa ligandia seke ongachi insainya litukeligali alero ya chumane chini ngongoro kwa runi ototo nyagiri uito wadarna kuranta memerilio niga koroko Wilson Mako na bayo kuranta me transmission niga koroko DJ Atsan tuara ogotukobya. Magaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Onchali omache ndi bachiboke ndu tatona nako enda bwiro bukitoba tikishyumba ene nkwanera gitabanchali ba minto banchali mbali bagere abanchali nabwo abantu ba minte nyumba ya gatatu na hena butu yatogereti nere monga yo mugusi kere nyumba yo mugusi no tuomerete bonchali wono tatonda no manyaye igo kimunchali yo chabata masikari yale onchali omache inde bachiboke ndu akenda bwiro bukitoba tikishyumba uitete ngubatacha minto anyuma cha kuna kumegeza kukinegeza kwauzili na umonchali yagwe togigo oinero monchali uitobori bainto bo macho murori muguzi onchali umache ndi bachiboke ndo akonda bwira bokia tobo itigesiomba uitete ngubatacha minto anyuma cha kuna kumegeza kukinegeza kwauzili na umuguzi atebete igenje kabira Magaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokolemiremo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende kensi uraganie bagoteberie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile Provels alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon
sky blue na bwigo na green. Ubutambe bwa mabati yiga nigo bokorengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika kinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao. Tutari rero ase MRM showroom onyareka bo kwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na bwigo ayo urakoberwa ikasure asubwango. Eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumucuri g'ubusongo iyo irange n'eduka ya Safaricom. Bwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire ange n'ebengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone